إله إلا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد، قال diriwayatkan bahwa Nabi Isa, betul kan? Buka surat berapa? Wa ba'du, qala Abu Al-Walid Al-Baji berkata, jika aku tahu secara yakin bahawa seluruh hidupku hanya sesaat, tidak akan aku mensia-siakannya. Jadilah ia dalam kebaikan dan taat. Seseorang berkata kepada Rasulullah SAW, aku membenci kematian. Baginda bertanya, apakah engkau mempunyai harta? Ia menjawab, ya. Lalu baginda bersabda, berikanlah hartamu, kerana seseorang bergantung pada hartanya. Diriwayatkan bahawa Nabi Isa alaihissalam berkata, kebaikan itu terdapat pada 3 perkara: ucapan, pandangan, dan diam. Barang siapa yang ucapannya bukan zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, berarti ia telah berbuat sia-sia. Barang siapa yang pandangannya bukan mengambil pelajaran, berarti ia lalai. Barang siapa yang diamnya bukan tafakkur, berarti ia telah main-main. Meninggalkan keduniaan adalah dengan mengarahkan fikiran pada keadaannya dan meninggalkan kelemahan kerana kelazatannya. Fikiran akan membangkitkan keinginan kerana mempunyai kaitan dengan jiwa. Waspadalah, jangan sampai mengarahkan pandangan pada sesuatu yang tidak halal, kerana ia adalah anak panah yang mengena dan kekuasaannya yang mendominasi. Rasulullah SAW bersabda, pandangan itu merupakan salah satu anak panah iblis. Barang siapa yang meninggalkannya kerana takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan diikuti keimanan, ia akan mendapati manisnya dalam hati. Seorang bijak berkata, barang siapa membiarkan pandangannya bebas,
nescaya banyaklah penyesalannya. Banyak memandang akan menyingkapkan rahsia, membuka keburukan manusia, dan akan kekal tinggal dalam neraka sakar. Jagalah mata anda, kerana jika anda membiarkannya, anda akan mendapati diri anda dalam sesuatu yang tidak disukai. Akan tetapi, jika anda menguasainya, anda dapat menguasai anggota-anggota tubuh anda yang lain. Seorang bertanya kepada Plato, mana yang paling penting bagi hati, pendengaran atau penglihatan? Plato menjawab, kedua-duanya. Bagai sayap burung bagi hati, ia tidak dapat terbang kecuali dengan keduanya. Ia tidak dapat bangkit kecuali dengan kekuatan keduanya. Kadang-kadang salah satunya patah, namun yang satu lagi menanggung lelah dan derita. Seorang zuhud melihat seseorang sedang mentertawakan seorang budak. Orang zuhud itu lantas berkata kepadanya, "Wahai orang yang rosak akal, wahai orang yang rosak akal dan hati, wahai orang yang rosak akal, tidakkah engkau merasa malu kepada malaikat pencatat seluruh perbuatanmu yang memperlihatkan dan menjadi saksi bagimu atas seluruh perbuatanmu, memperlihatkan dan menjadi saksi bagimu atas bencana keburukan yang nampak dan tipuan yang tersembunyi dalam dirimu dihadapkan di suatu makam yang tidak hanya diperhatikan oleh mereka yang berdiri di situ, tetapi menjadi perhatian seluruh makhluk." Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Ali karamallahu wajhah berkata, mata adalah jalan syaitan. Mata segera mempengaruhi anggota-anggota tubuh yang lain dan paling kuat pengaruhnya. Jadi, barang siapa yang menundukkan anggota-anggota tubuhnya di bawah kawalan hawa nafsunya dalam memperolehi kelazatannya, berarti ia telah mensia-siakan perbuatan baiknya. Menurut musannif Abdullah ibn Mubarak. Okey, kita sambung lagi. Kita sedang bercakap di atas topik melazimkan ketaatan, meninggalkannya haram. Topik itu. Dan topik ini berada di bawah struktur ilmu. Berada di bawah ilmu dalam struktur sifat syukur. Ya. Mudah-mudahan betul menjadi ilmu kepada kita sekaligus menjadikan kita hamba yang bersyukur. Nah, mau jadi orang yang bersyukur bukan senang. Ya. Tidak memadai dengan alhamdulillah saja. Tidak memadai dengan tidak memadai dengan rasa terima kasih saja. Rupanya ada perkara-perkara penting ya yang perlu seiring dengan ungkapan syukur kita dan rasa syukur kita itu sendiri. Nah, jadi ketiga-tiganya kita belajar sudah. Zikirnya kita belajar, tafakkurnya kita belajar, dan sekarang ilmunya. Dan ilmu berkaitan dengan bagaimana membangkitkan, bagaimana mendirikan dan membangkitkan syukur itu. Nah, itu sebenarnya yang sedang kita belajar. Okey? Jadi rentetan daripada perbincangan kita, panjang kita berbincang sampai kita sudah sambungan kita tadi. Dasar sambungan kita adalah ketahuilah di situ. Paragraf itu ya, Nawalid baca sepintas lalu. Ketahuilah bahawa ketaatan hamba kepada Tuhannya tidak akan sempurna kecuali dengan menolak keduniaan. Nah, itu kita bincang sudah. Di dalam kata-kata hikmah disebutkan bahawa nasihat akan berarti selama tidak ada hijab yang menutup hati. Nah, jika ada hijab yang menutup hati, nasihat tidak berarti. Tidak berarti artinya tidak memberi faedah, begitu. Ya, macam murid nasihat bizi tidak beri faedah. Kenapa? Kerana hatinya terhijab sudah, tertutup sudah.
Walid kasih tahu sudah, jangan berempit dalam kampung. Nah, rempit juga. Berapa kali sudah Walid kasih tahu, jangan rempit dalam kampung, jangan rempit dalam kampung. Kau tunggu orang lastik kau sikit hari lagi. Nah, tadi jam 8.20 siapa yang bawa motor keluar? Jalan itu keluar siapa? Nah, angkat tangan kau kah? Angkat tangan kau. Nah, kau rempit ke tidak? Tidak bolehkah keperlahan pergi? Tidak bolehkah? 3 kali sudah orang kasih tahu Walid. Tahu kan? Kelakuan kau, perangai kau tu. Yang kalau orang lastik kau kena kepala, kau masuk dalam parit itu, kau jangan persalahkan Walid lagi. Kau jangan persalahkan Walid yang sudah kasih peringatan kepada kau, dan kau jangan persalahkan orang kampung yang berapa kali sudah. Nah, sejak kamu orang pakai exhaust itu lebih-lebih lagi, tahu kan? Nah, aku kasih tahu sudah. Buang exhaust itu, pergi beli exhaust lain. Berapa ribu harga exhaust itu aku bayar? Berapa ribu harga exhaust itu? Nah, kau ambil duit sekejap lagi. 3.000 aku kasih kau, pergi beli exhaust itu. Kau ingat aku disengkek sangat kah? Berapa kali sudah aku ingatkan? Orang kampung datang kasih tahu, tahu kah? Nah, itu sebabnya. Kenapa kena hati? Barangkali hati ini apa tadi disebut tadi? Hijab sudah. Nah, dosa apa kau buat aku pun tidak tahu sampai terhijab begitu hati kau. Jul pun serupa juga apa. Nah, pikir-pikirkanlah dosa apa yang kau buat sampai begitu hijabnya. Cakap apa pun tidak mau dengar. Fikirlah. Nanti orang kampung buka hijab hati kau, baru kau tahu. Kau jangan main. Ada kes di Bukit Selambau ini. Bukan plastik lagi, tembak. Di Bukit Selambau ini kesnya. Tahu tak? Marah rempit dalam kampung, tidak mau dengar, rempit tidak mau dengar, cakap tidak mau dengar, tembak, bapak, kena. Meninggal. Nah, masalahnya meninggal bawa dosa. Kalau meninggal bawa pahala, okey. Pup meninggal, nah sampai surga. Pup meninggal kau. Nah, belum tentu kau bawa pahala. Kan? Okey. Hijab itu adalah keduniaan. Nah, hijab itu rupanya keduniaan. Apa keduniaan? Sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, rempit itu menghubungkan kita dengan Allah. Kan easy. Kalau menghubungkan kau dengan Allah, malam ini kau ada 3 trailer berpahalanya. Sebab rempit. Nah, Walid kasih minyak, malam ini kasih minyak, nah kau pergi rempit di kilang itu. Kawasan kilang, jalan street itu. Tambah lagi 20 trailer pahala. Cukup bah? Banyak-banyak buat apa? Faham tak? Rempit menghubungkan kita dengan Allah, kasihlah. Kau tahu mana tidak? Apa alasan kau? Rempit itu tidak menghubungkan kita dengan Allah dan tidak menjadi pahala. Tak tahu? Mesti ada alasannya, bah. Ahli ilmu mesti mengetahui alasannya. Mesti ada alasannya. Kenapa? Pandai saja kau. Nah, itu amalan sia-sia kan? Nah, kalau betul dapat pahala misi, macam aku kata tadi, ambil minyak, kasih minyak ini malam rantau, kau pergi minyak, kau tumpang dapat pahala sama, tahu tak? Nah, Jul tolong bawa tung, Jul kau mendapat pahala juga sebab pegang tung minyak. Misi pegerempit, nah kita semua dapat pahala, bah. Masya Allah. Tapi itu sia-sia. Kalau jatuh, lagi sia-sia. Kan? Dalam keadaan segar bugar pun dia solat subuh, kadang-kadang tidak. Kan? Kalau jam 10, kadang-kadang misalnya. Nah, tiba-tiba pinggangnya patah, mau solat subuh macam mana? Nah, faham tak? Okey, itulah dunia. Selain itu, seorang bijak berkata, keduniaan itu sesaat, maka jadikanlah ketaatan. Yang lain mengatakan bahawa dunia itu sifatnya sesaat. Nah, sifatnya sangat pendek. Sifatnya sangat pendek, itu istilahnya. Singkat, sangat pendek, sangat singkat. Jadikanlah ketaatan. Justru yang singkat itu kita jadikan ketaatan. Ya.
pendek saja. Walid pun rasa-rasa sudah macam 2-3 hari ini sakit saja, apa tidak larat saja kan, rasa macam kena balik sudah kah. Pendek buat saat dunia ini. Jam celik nak umur 50 sudah, umur 60 sudah, begitu kan. Okey, jadi jadikanlah ketaatan Mizi, jangan jadikan itu sebagai sesuatu yang salah. Nanti Allah Subhanahu wa taala murka, pahala tidak ada, kebajikan tidak ada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ya Allah, aku di dunia kurempit bah, antara maghrib dengan isya, antara maghrib dengan Walid mau mengajar kurempit bah. Tidakkah itu menjadi pahala? Nah, kau bertikai begitu di hadapan Allah Subhanahu wa taala, masya-Allah. Allah Subhanahu wa taala mungkin saja memberitahu, nah, itu sia-sia wahai hamba, katanya. Ya. Jangan yang sia-sia. Sungguh betul. Masa kita terlalu singkat. Ya, pada orang yang berada di posisi-posisi kami tahu saja. Ya, berlalu masa begitu banyak. Ya. Wallahu a'lam. Okey. Terus kata musannif Abul Al-Walid Al-Baji, ini nasihat-nasihat yang didatangkan oleh musannif ya. Nah, merujuk kepada orang bijak yang berkata, dan kemudian merujuk kepada Abul Walid ini. Walid tidak tahu dia tabi'in ke tabi'in ke, Walid tidak tahu, tidak ada catatan. Jadi katanya, jika aku tahu secara yakin, jadi perkataannya ini diambil oleh musannif dan mudah-mudahan menjadi pengajaran kepada kita. Nah, itu saja sifatnya. Bukan hadis ya, bukan Al-Quran, bukan hadis. Ini perkataan-perkataan orang-orang yang saleh yang boleh kita ambil sebagai nasihat. Nah, jadi katanya, jika aku tahu secara yakin bahwa seluruh hidupku hanya sesaat. Tahu secara yakin. Nah, di situ mesejnya ya. Tahu secara yakin bahwa seluruh hidupku hanya sesaat. Nah, kita sebut sudah di atas tadi. Pandangan orang bijak, katanya hidup ini, dunia ini hanya sesaat, kan? Dan menunjukkan pendek, singkat. Jadi kata Abul Walid, jika aku tahu secara yakin bahawa seluruh hidupku hanya sesaat, tak akan aku mensia-siakannya. Nescaya aku tidak akan mensia-siakannya. Jadilah ia dalam kebaikan dan taat. Maka masa yang pendek dan singkat itu aku jadikan kebaikan dan ketaatan. Nah, sama saja dengan apa yang disebutkan di atas tadi. Nah, jadi pelajarannya untuk kita. Ya, pelajarannya untuk kita. Mesejnya untuk kita, ilmunya untuk kita. Apakah kita tidak yakin bahawa ya, masa hidup kita itu terlalu pendek? Nah, kalau kau ukur dengan tahun demi tahun, nah mungkin panjang pada pandangan kita saja. Tapi hakikatnya tetap pendek. Nah, sebab itulah kita, di mana pelajaran kita? Nah, kita gandingkan dengan makhluk Allah Subhanahu wa taala yang lain. Nah, sebagai iktibar saja. Ya kan? Nah, kita merupakan makhluk yang paling antara makhluk kecil yang berada di bawah makhluk yang besar. Ya, di bawah makhluk yang besar. Makhluk yang besar itu apa? Makhluk yang besar itu arash, kemudian kursi, ya kan? Kemudian 7 petala langit. Nah, kita cuma berada di bawah 7 petala langit. Ya, dan di bawah 7 petala langit itu pula di dalam satu planet daripada ribu-ribu planet pada atas sana, yang kita pun tidak tahu, yang besar-besar saja dilaporkan kepada kita, gitu kan? Adapun yang banyak lagi kita pun tidak tahu. Nah, kemudian kita berada di salah satu planet, dan dalam planet itu pun kita antara makhluk yang kecil juga. Nah, itu. Nah, jadi karena kita kecil, maka kita melihat masa begitu panjang. Contoh ya, semut kalau mau ke Makkahul Mukarramah, nah tidak tahu dia ambil masanya berapa lama. Kalau dia berjalan, semut-semut dengan
Jadi dia mengukur masanya secara dia kecil. Maka dia melihat, oh begitu jauh, begitu panjang masanya. Kemudian semut itu masuk di dalam beg kita. Semut itu masuk di dalam beg kita. Beg itu kita gunakan untuk pergi ke Makkatul Mukarramah. Kan? Nah, ambil masa 9 jam saja. 9 jam lah, lupa. 9 jam kan? Ambil masa 9 jam saja. Naik pesawat terbang sampai ke Makkah Mukarramah. Berarti semut bila dia masuk di dalam ruang masa kita, faham kan? 9 jam saja. Tapi kalau dia berada di dalam ruang masa dia sebagai seekor semut, berapa lama? Nah, kita pun tidak pernah kira kan? Dia berjalan, kau kira apa Fas? Semut ini dia berjalan 1 menit berapa jauh? Kau kira apa? Mau sampai Makkatul Mukarramah. Silap-silap kau mati kira itu saja, tahu kah? Nah, jadi paham sudah sekarang. Nah, barangkali pendek masa ini diukur daripada ruang masa makhluk lain, diukur daripada ruang masa malaikat, diukur daripada ruang masa arash, diukur dengan ruang masa kursi, diukur dengan ruang masa makhluk yang lain. Nah itu, atau mungkin ruang masa pada sisi Allah Subhanahu wa taala saja. Nah, jika demikian, betul kan? Majas kepada kita semut dengan kita tadi. Ya. Jika disabitkan masa semut dengan masa kita, kan? Nah, betul, pendek, singkat, sangat singkat. Jadi, kalau sudah demikian, tidak yakin lagi kah? Nah itu, yakinlah, ya, yakinlah bahwa seluruh hidup kita hanya sesaat. Nah, majaz kepada pendek dan singkat, itu yang kita sebutkan tadi. Seluruh hidup kita, seluruh hidup berarti sejak kau lahir sampai kau meninggal. Nah, itulah seluruh hidup. Karena selepas kau meninggal itu dibilang mati, tidak bilang hidup lagi sudah. Nah, kalaupun hidup, dia hidup di alam lain, hidup di alam barzah, bukan basrah, alam barzah. Ya. Masya Allah. Jadi jangan, tak akan aku mensia-siakannya. Nah, kita pun jangan sia-siakan. Masa yang singkat itu jangan kita sia-siakan. Jadilah ia masa, ya, dalam kebaikan dan taat. Nah, jadikanlah masa yang singkat pendek itu dalam kebaikan dan taat. Nah, buat kebaikan, jangan buat jahat. Ni Jul rantau, buat kebaikan. Apa kebaikan? Dalam kampung perlahan-lahan ada orang sakit jantung tepi jalan, ada orang sakit macam-macam sakit, ada orang sakit hati pun ada juga, tahu tak? Nah, sakit hati saja tengok orang-orang kita ini. Nah, macam-macam manusia kan. Nah, jadi bertambah sakit dia. Faham kami sih? Perang kau bagi, nah bergegar jantungnya bila mau mampus budak itu. Sekali. Perang 2 kali bila mau mati budak itu. Dalam kampung ada 100 orang. 100 orang mendoakan begitu. Nah, macam mana tu misi? Faham tak? Okey. Kau pun rempit juga kan, Datul kan? Dulu-dulu tinggal sudah? Tiada? Oh, okey. Itu saja aku tanya. Kalau antum merempit juga berarti ada pengalaman begitu. Seseorang berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seseorang berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku membenci kematian, katanya. Ya, jadi bercakap dia kepada baginda Nabi, katanya dia membenci kematian. Aku membenci kematian. Nanti kalau ditanya kepada kita pun sama saja kan. Membenci dengan makna mudahnya adalah tidak suka. Mana ada orang suka kematian mah? Kecuali musuh dengan musuh saja. Kan? Nah, Mizi bermusuh dengan Zul. Nah, Mizi sangat suka Zul mati cepat, bah. Dalam masa yang sama, Zul pun suka Mizi mati cepat. Nah, itu musuh dengan musuh. Sebab itu di dalam Islam kita disuruh supaya berkasih sayang. Gitu kan? Nah, berkasih sayang itu antara hikmahnya adalah kita tidak suka kematian saudara kita dan saudara kita tidak suka kematian kita. Nah, saling mendoakan. Gitu kan? Saling mendoakan panjang umur, kebaikan dan sebagainya.
Itu antara hikmahnya. Okey. Baginda bertanya, apakah kau mempunyai harta? Nah, kalau kau membenci kematian, nah Baginda SAW tidak terus bertanya, kenapa kau benci kematian? Ya kan? Baginda bertanya, apakah kau mempunyai harta? Nah, soalan itu seperti apa ya? Dipanggil cross. Ya. Soalan cross, tahu cross, potong. Okey. Ia menjawab ya. Ya. Ketika Rasulullah bertanya, kau punya harta? Ya. Lalu baginda bersabda, berikanlah hartamu, karena seseorang bergantung pada hartanya. Lalu baginda Nabi mengatakan, kalau begitu, berikanlah hartamu, sedekahkanlah hartamu, infakkanlah hartamu, ya. Bebaskan dirimu daripada belenggu hartamu, seolahnya begitu. Kenapa? Karena seseorang bergantung pada hartanya. Kerana selama harta itu ada padamu, nah itulah yang menyebabkan kau benci dengan kematian. Ya kan? Nah hikmahnya betul. Orang yang punya harta yang banyak antara lain adalah takut dia dengan kematian. Kenapa? Harta itu antara lain, sebab itu ya, banyak hadis-hadis Nabi SAW yang kita bincang nanti dalam babnya. Nabi SAW lebih menganjurkan kita berinfak. Nabi SAW lebih menganjurkan kita bersedekah dan sebagainya. Ya, tanpa merasa takut kurang atau rugi. Nah itu antaranya. Ya. Infak, bersedekah tanpa kita merasa takut harta kita kurang atau rugi. Itu di antara hadis-hadis Nabi yang memberi pengajaran tentang harta. Ada babnya nanti kita bincang. Ya. Cumanya dalam hal ini kita kaitkan dengan kenapa baginda Nabi SAW menyuruh seorang sahabat, seorang yang bertanya kepadanya ini supaya memberikan, menginfakkan harta yang ada pada orang itu. Sedangkan terkait dengan orang itu benci kematian. Nah, kerana harta itu mengikat hati dan mengikat akal dan hati seseorang. Nah, itu maksudnya. Ya. Karena harta itu seringkali mengikat hati, mengikat akal dan hati seseorang. Secara umumnya disebut mengikat hati dan perasaan seseorang. Secara umum. Dalam keadaan apapun. Ya kan? Nah, kecuali para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in yang diajar, dilatih oleh baginda Nabi SAW. Nah, itu lain. Kan? Ketika datang datang seruan jihad. Nah, sesiapa di kalangan kalian yang mau menginfakkan harta, mau menginfakkan keperluan peperangan itu, ini. Nah, tiba-tiba Sayyidina Osman memberi 100 ekor kuda. Kan? Nah, sehingga Rasulullah SAW bertanya kepada Sayyidina Osman, jika demikian apa lagi yang ada padamu? Kata, memadai Allah dan Rasul. Sayyidina Abu Bakar dari belakang diam-diam saja, tidak kasih tahu. Sampai-sampai siapa pun tidak tahu. Nah, tiba-tiba ada 100 ekor unta, penuh beban makanan di belakang unta itu untuk dibawa di dalam medan jihad, medan perang. Daripada siapa? Daripada siapa? Tertanya-tanya saja. Pulang dari perang baru tahu, Pak. Itu daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Nah, Rasulullah SAW terus bertanya, jika demikian apa lagi yang ada padamu, wahai Abu Bakar, mertuanya itu. Dan selain daripada sahabat mertuanya, memadai bagiku Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasul. Nah, diam Rasulullah SAW. Nah, itu orang-orang yang dididik oleh Rasulullah SAW. Nah, pada kita, jika tidak mungkin pun begitu, ya kan? Nah, hiduplah dengan sedekah begitu, ya kan? Hidupkanlah dengan kebajikan, hidupkanlah dengan kebaikan, ya, terkait dengan apa yang kita miliki. Faham kami Ji? Nah, nanti kau jadi kaya, nah jangan kau ikat kekayaan itu dengan akal dan hatimu. Nah, nanti kau sangat benci mati, kau tidak suka mati. Karena harta itu sentiasa mengembangkan fikiranmu. Oh, dangdut belum buka, apa dia bilang. Karaoke belum buka. Ini itu harta. Ya, harta. Nah, kalau kita kiaskan harta, majaskan harta itu dengan duit. Nah, duit jika banyak, kepala kita pun macam-macam kita pikir. Kan? Pikir mau buat itu, kecuali yang baik. Nah, kalau kau pikir mau pergi umrah, nah itu bagus. Tapi kalau saudara orang kelilingmu tidak ada makanan, kau pikir kau pergi umrah saja, nah umrah itu sia-sia. Kan? Nah, berarti banyak hal yang perlu kita fikirkan dengan harta kita yang ada. Jika demikian, nah,
baik jadi macam Walid, harta apa pun tidak ada. Biji kan? Nah, aku mana ada harta aku? Tidak ada apa. Mau beli kapal pun kamu orang tidak kasih, nah tidak ada apa lagi sudah. Fas kau bah. Aku mau beli kapal, dia yang panggang-manggang saja si Fas tu. Nah, akhirnya kapal yang aku beli itu tersadai di situ saja. Tuh. Tidak boleh turun ke tidak boleh turun ke air. Okey. Diriwayatkan bahawa Nabi Isa alaihi salam berkata, kebaikan itu terdapat pada 3 perkara. Nabi Isa alaihi salam, berarti ini sebahagian daripada riwayat tua, kata para ulama, ya kan? Sebahagian daripada riwayat tua. Kenapa disebut sebagai riwayat tua? Karena Nabi Isa alaihi salam itu kan sejarah di antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad itu pun jauh. Ya, sejarah-sejarah riwayat-riwayat selain daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nah itu diistilahkan sebagai riwayat-riwayat tua oleh para ulama. Nah, nanti jangan terkejut kalau kita baca kitab-kitab lain, nah kita jumpa ini riwayat tua katanya. Begitu. Okey. Jadi diriwayatkan bahawa Nabi Isa alaihissalam berkata, kebaikan itu terdapat pada 3 perkara. Kebaikan itu terdapat terlihat terdapat di sini dengan maksud terlihat nampak ya. Yang namanya kebaikan itu nanti kita nampak, kita terlihat, kita melihat dan kita nampak dalam 3 perkara. Pertama dalam ucapan. Ya. Kebaikan itu nanti ternampak dalam ucapan. Nah, ketika ucapan di situ maksudnya bercakap. Nah, ketika bercakap, orang lain boleh melihat bahwa yang namanya kebaikan. Yang namanya kebaikan, yang namanya kebagusan, yang namanya keelokan. Nah, orang lain boleh nampak. Kan faham sila? Kau bercakap saja, nah kita tahu sudah. Ya betul bah. Dulu Walid pun tidak tahu, tapi Walid belajar, nak tahu bah. Bercakap saja tahu sudah orang ni baik kah, buruk kah, perangainya macam mana, tahu bah. Nah, sebab itu, ya betul bah kan? Kalau kita sembang pun betul. Bercakap saja tahu ini ahli ghibah. Cakap saja tahu ini ahli namimah. Bercakap saja kita tahu ini sombong. Ini ahli kibr. Faham tak? Dari mana? Dari bercakap, dari ucapan. Nah, ini berarti kita bercakap saja orang boleh tahu kita siapa. Tahu tak? Nah, itu. Persoalan di sini bukan kita mau orang tahu kita dengan Allah Subhanahu wa taala, tapi sekurang-kurangnya ya sebagai apa? Sebagai pelajaran kepada kita, kita menyebut orang. Jadi ucapan kita, cakap kita, nah orang boleh tahu bagaimana kita, bagaimana keadaan kita, sifat kita dan sebagainya. Faham tak? Nah, itu skala, mungkin skala kecil saja, skala dalam lingkungan kita. Nah, kalau pada zaman Rasulullah SAW bercakap saja tahu sudah munafik. Nah, itu lebih skala besar, tahu tak? Kau cakap saja, keluar cakap saja, nah tahu sudah. Sahabat-sahabat baginda Nabi, termasuk baginda Nabi SAW khususnya, tahu saja ini munafik, ini perangai ini munafik. Kerana itulah asbabul wurud hadis, tahu tak? Asbabul wurud, sebab keluarnya hadis daripada mulut baginda Nabi SAW tentang munafik itu ditandai dengan 3 perkara. Nah, hadis itu asbabul wurudnya adalah kerana ada seseorang datang bercakap dengan Nabi SAW. Nah, dia berbohong. Ya, ketika dia paling belakang pergi saja, nah Rasulullah SAW mengatakan asbabul wurud hadis itu. Dan bila bercakap, macam mana bunyi hadisnya? Tanda munafik gitu kan? Abu yang hafal hadis, Walid lupa sudah. Macam mana maknanya? Maknanya macam mana? Tanda munafik itu ada 3. Idza haddasa kadzaba.
Bila dia bercakap dia bohong. Kemudian kemudian bila dia berjanji dia menipu. Bila diamanahkan dia khianat. Itu asbabul wurudnya seorang yang datang bercakap dengan Nabi, bercakap saja, bukan buat apa-apa, bercakap saja. Kemudian dia pergi. Ketika dia berpaling, berarti belakangnya masih kelihatan. Pada mata Nabi, mata para sahabat, Rasulullah SAW mengatakan hadis itu. Berarti Rasulullah SAW tahu, betul? Itu pada zaman Rasulullah. Kalau zaman kita mau klaim munafik, semua munafik. Kan? Jika kita mau klaim munafik, semua munafik, gitu kan? Semua cakap bohong saja. Masya Allah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita, gitu kan? Okey. Tetapi pengajaran yang kita sedang ambil sekarang ini menyatakan bahawa ucapan cakap itu, boleh diketahui, ya, boleh diketahui bagaimana kita. Itu pengajaran kita sekarang. Sebab itu kami belajar apa? Kami belajar psikologi counseling. Itu antaranya kan. Tahu saja orang bercakap macam mana, kan? Percakapan yang boleh menunjukkan keadaan, kan? Benarnya dia bergaduh dengan isteri, kan? Macam Mizi, katakan Mizi, dia bercakap dengan kami, ya, dalam mencari titik tolak kenapa Mizi jadi begini, kan? Mesti ada hal-hal yang lain menyebabkan Mizi jadi begini. Kami boleh meneroka sampai ke hal yang sebenarnya, punca yang sebenarnya. Kenapa Mizi merempit? Itu. Tahukah? Kau percaya kan Mizi? Kami cakap ini kau percaya kan? Betul. Itu bukan tipu, bukan kantung-kantung, bukan bohong-bohong. Memang itu kaedahnya. Dan kami belajar begitu. Jadi kami tahu saja. Fast, bahkan kami boleh andaikan dia begini, andaikan. Sebab itu, suara saja kami tahu sudah. Ada kajian tentang itu, ya. Jadi justru itu, kan, jaga ucapan kita. Jaga ucapan berarti jaga percakapan kita. Kan? Jangan sampai percakapan kita itu boleh menunjukkan kepada orang lain siapa kita. Bukan permasalahannya di situ, ya kan? Percakapan itu tetap berlaku. Jika kita mempunyai perangai-perangai nifak, tetap saja akan keluar dalam ucapan kita sifat-sifatnya, gitu kan? Yang penting kepada kita di sini adalah supaya apa yang kita bercakap itu menjadi kebajikan, ya, sebagai peringatan, supaya apa yang kita pertuturkan, supaya apa yang kita bercakap itu menjadi kebajikan. Ini adalah hal yang penting, ya. Sebab itu Imam Ghazali meletakkan ini di bawah ilmu. Boleh saja kita sifatkan ini sebahagian daripada ilmu komunikasi. Ilmu komunikasi yang terkandung di dalam apa? Terkandung di dalam ilmu muamalah, ilmu sosialisasi, gitu kan? Itu. Betul bah kita boleh bercakap. Tapi bercakapnya kita itu kadang-kadang, bukan kadang-kadang lagi bah, kita bimbang bercakap kita itu membawa keburukan yang besar. Kan? Kalau kita kaitkan dengan hadis, man dalla alal khair kafa'ili, siapa yang menunjukkan kepada kebaikan, maka dia seperti dia melakukan kebaikan. Kalau ataupun jika dengan bercakapnya itu dia menunjuk kepada keburukan, kemudian orang lain mengikut keburukan itu, sama saja keadaannya, kan? Berarti cakap kita menunjukkan kepada keburukan dan orang melakukan keburukan, kita menanggungnya juga. Faham kah? Sebab itu jangan. Ada kanak-kanak, kita dengan kanak-kanak, kita jangan cakap-cakap yang menunjukkan kepada keburukan. Nanti kanak-kanak itu mengikut apa yang kita cakap dan sebagainya. Kita menanggung juga dosanya itu. Bahaya, kan? Okey. Yang kedua, kebaikan itu terdapat pada 3 perkara. Pertama ucapan, yang kedua pandangan. Pandangan ada 2 pengertiannya. Satu pandangan,
pemikiran, akal, pemikiran, pandangan. Yang kita jalurkan begitu. Nah, itu satu makna. Lagi satu makna pandangan ialah apa yang kau lihat. Kan? Jadi di sini lebih kepada makna apa yang kau lihat boleh terasakan. Lebih kepada makna itu. Ialah kalau kita katakan pandangan pun sama saja maknanya apa yang kau lihat juga kan. Cuma sifatnya berbeza. Sifat pandangan di sini adalah apa yang kau lihat dengan matamu. Sedangkan pandangan dalam makna akal, pemikiran, kemudian pandangan itu adalah apa yang kau fikirkan. Gitu kan? Nah, okey. Jadi yang keduanya katanya pandangan. Jadi kebaikan juga terdapat dalam pandangan. Jadi pastikan pandangan kita membawa kepada kebaikan. Ataupun kepada kebaikan dan membawa kepada kebaikan itu. Jadi kalau kau lihat yang baik-baik saja. Kau pandang yang baik-baik saja. Jangan pandang yang haram. Nah, boleh saja kita pandang yang haram itu hari-hari. Pergi mau beli apa kamu orang selalu beli apa? Teh mengigau, teh angau, apa? Ya, tahu lah teh ais. Ada namanya juga kan? Teh ais mengigau. Ada saja itu yang tengok saja. Kadang-kadang beli minum dia punya cupnya itu letak di atas kereta saja. Jadi berhari-hari letak atas kereta aku. Nasib baik kereta aku buruk. Kau mau letak tai ayam kah? Kau mau letak apa kah? Tidak ada masalah. Tai kambing, tai lembu pun. Nah, kalau kereta yang kau letak itu mahal, nanya saja kau dapat orang marah tu kan. Nah, kadang-kadang nampak saja. Ini datang dengan plastik apa dipanggil bagnya itu, datang dengan cupnya itu, nak tahu saja ini mesti ada orang beli teh ais mengigau. Ya kan? Nah, jadi keluar mau beli teh ais mengigau saja, nah di situ pun macam-macam sudah. Ya. Nampak itu, nampak ini, macam kita nampak kan. Menjaga. Nah, itulah maksudnya. Ya kan? Jadi kebaikan itu boleh dilihat di sana. Ya. Apa maksudnya? Nah, jaga bah. Jangan kita suka memandang-mandang yang bukan-bukan. Kemudian kata musannif, dan yang ketiganya adalah diam. Jadi kebaikan terdapat dalam ucapan, kebaikan terdapat dalam pandangan, dan kebaikan juga terdapat dalam diam. Nah, hal ini pernah dikemukakan kepada para ulama persoalan ini. Ya kan? Kalau tidak silap Walid, dalam apa nama kitabnya? Subhanallah, lupa nama kitabnya. Nah, terdapat kitab ulama besar juga ya, dikemukakan pandangan ini kepadanya. Wahai Syekh, antara bercakap, antara melihat-lihat, bercakap dan diam, mana yang lebih baik? Maka Syekh mengatakan secara ringkasnya, diam itu lebih baik. Ya kan? Nah, sebab itu ada hadis baginda Nabi SAW. Banyak bercakap, banyak dosa katanya. Kan? Nah, lebih baik kita banyak diam. Nah, itu. Okey. Barang siapa, nah ini huraiannya. Barang siapa yang ucapannya bukan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, berarti ia telah berbuat sia-sia. Nah, penguraiannya pergi ke situ. Barang siapa yang ucapannya, cakapnya, tutur katanya, ya, yang kemudian boleh disabitkan dengan sembang-sembangnya, gitu. Ya, bukan zikir. Nah, bukan zikir artinya tidak tersabit zikir. Ucapannya tidak tersabit zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan tidak tersabit. Ya kan? Nah, macam Walid bercakap dengan kamu orang ini, ucapan ini tersabit dengan zikir, mengajak kepada taat, mengajak kepada kebaikan,
ya, mengajak kepada Allah. Nah, itu ucapan yang apa dia bilang disebut di sini? Ucapan-ucapan yang baik lah, kan? Cakap-cakap yang baik. Dan nanti kamu orang pun ketika bercakap-cakap yang baik lah. Jangan cakap yang bukan-bukan. Kan? Mesti kan? Nah, jom jul. Kita tengok orang miskin tidak pakai baju jul. Kan? Orang miskin tidak pakai baju itu kadang-kadang tepi kolam mandi dia. Kadang-kadang macam-macam kan ini kan. Nah, ini yang paling tahu itu. Nah, kamu orang pun kalau bercakap-cakap, ya kan, macam kita sebutkan tadi, supaya ucapan kita itu menjadi zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kata para ulama tidak lain melainkan al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Ya, supaya cakap-cakap kita itu, ya kan, menjadi bagian daripada zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, tiada lain melainkan al-amru bil ma'ruf. Nah, kau bercakap, mengajak, menyeru, memanggil kepada kebaikan. Nah, adapun kebaikan itu terhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul, terhubung dengan agama. Nah, begitu. Yang namanya kebaikan. Ya, tidak ada kebaikan yang tidak terhubung dengan agama sama sekali. Nah, adapun apabila terhubung terkait dengan agama, maka akan terhubung terkait dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu adalah fakta yang sangat jelas. Nah, jadi ucapan kita, cakap kita, sembang kita biarlah menjadi zikir kepada Allah SWT. Jika demikian, dan apalagi jika kita kaitkan dengan hidup ini sangat singkat, dengan jadikan masa yang singkat itu sebagai perkara yang baik, perkara taat dan perkara yang baik. Nah, itu bolehkah? Kenapa tidak boleh? Dengan sambil masak saja, kita bercakap tentang amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Kita bercakap tentang agama, kita bercakap tentang ilmu dan sebagainya. Begitu. Okey? Faham tak? Tak payahlah kita cerita-cerita hero sana handsome, hero sini handsome. Tak payahlah. Kan? Nah, ketika masak-masak di dapur itu, faham ke silap? Nah, biarlah dia handsome. Kita semak-semak buat apa? Kan? Nah, kita bercakap yang boleh menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu. Okey. Jadi kata musannif, barang siapa yang ucapannya, cakap-cakapnya bukan zikir kepada Allah, maksudnya tidak menjadi zikir kepada Allah, berarti ia telah berbuat sia-sia. Nah, berarti apa yang dicakapkannya itu adalah sia-sia. Yang tidak sia-sia itu apabila cakap-cakap yang menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam konsep yang kita bincang sudah, dasar yang kita bincang sudah, ya kan? Yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah sia-sia, gitu kan? Nah, jadi cakap-cakap, ucapan-ucapan, sembang-sembang yang tidak membawa hubungan yang baik antara kita dengan Allah ataupun orang lain kepada Allah Subhanahu Wa Taala, nah itulah sia-sia. Nah, sebab itu para ahli suffah dalam riwayat, para ahli suffah dalam riwayat, ada riwayatnya mengatakan bahawa hampir-hampir saja mereka duduk di suffah itu tapi berdiam, sehingga ditegur oleh Nabi SAW. Jadi, kenapa kamu diam seperti tidak ada orang seolah-olahnya, padahal mereka duduk di suffah. Tahukah suffah? Boleh cerita sudah kan? Suffah Nabi di Masjid Nabawi itu ada tempatnya dipanggil Suffah Nabi. Ya. Nah, kalau dulu di tepi rumah baginda Nabi SAW saja dulu, ya kan, Suffah Nabi itu berkembar saja dengan rumah Nabi SAW, bertentangan dengan babul Jibril kan dipanggil, ya, pintu Jibril kan yang dipanggil belakang. Nah, jadi pintu Jibril meski situ. Kan? Nah, disitulah suffah. Kalau kita masuk daripada pintu Jibril, nah sebelah kiri itu adalah pintunya rumah baginda Nabi SAW, dan sebelah kanan itu adalah suffah Nabi. Kan? Jadi ramai yang berkumpul di situ tapi diam. Sampai-sampai Nabi menegurnya. Kenapa kamu berdiam? Kamu berdiam seolah-olahnya begitu. Nah, karena mereka membimbangi, ya,
pertuturan mereka itu menjadi sia-sia. Sehingga baginda Nabi SAW menerangkan, menunjukkan kepada mereka. Nah, baru ada sembang-sembang, baru ada cakap-cakap. Nah, sembang-sembang, cakap-cakap itu tidak lain melainkan membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Ataupun yang kita sebutkan al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Mereka saling mengajar antara satu sama lain. Faham kah? Nah, itu. Okey. Barang siapa yang pandangannya bukan mengambil pelajaran, nah, barang siapa yang pandangannya, nah pandangan di sini lebih kepada melihatnya. Oleh sebut sudah tadi, pandangan di sini lebih kepada melihat. Berarti melihat dengan mata. Bukan mengambil pelajaran. Barang siapa yang pandangannya, penglihatannya bukan mengambil pelajaran. Nah, dia lihat atas sifat apa? Banyak sifat kan? Ada orang yang melihat sesuatu mengambil pelajaran. Ada orang yang melihat sesuatu untuk mencari kelemahan, kan? Nah, ada orang yang melihat sesuatu untuk menyokong kebatilan pun ada, macam-macam. Kan? Ada orang yang melihat sesuatu untuk dijadikan alasan, macam-macam. Nah, jadi yang benarnya adalah, yang menjadi kebajikannya adalah melihat dan mengambil pelajaran, kan? Dan hal itu tidak bertentangan dengan firman Allah Subhanahu wa taala, innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kan? Sesungguhnya pandangan, pendengaran, innas sam'a pendengaran, wal basara pandangan, yang maknanya di sini wal fuad, dan apa yang kita fahami. Nah, semua itu nanti akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat kelak. Nah, jadi berarti betul ya, perkara yang menjadi pandangan, penglihatan kita itu ya, sekiranya tidak bersifat mengambil pelajaran, dan nanti kita akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala, sama saja. Ya kan? Okey, kalau begitu diceritakan di sini apa? Berarti ia lalai. Nah, kalau pandangan kita, melihatnya kita tidak mengambil pelajaran, nggak ada sifatnya di sana. Sifat mengambil pelajaran itu ada. Menurut para ulama, sifat mengambil pelajaran dengan pandangan adalah analisa. Ya. Bukan analisa si Bang Arif punya istri itu. Itu kakak itu namanya analisa, betul kan? Namanya analisa. Jadi pandangan ya, apa Walid mau cakap tadi? Pandangan mengambil pelajaran dari penglihatan, ya kan? Sifatnya adalah analisa. Analisa ataupun kita masukkan kata kerja jadi menganalisa. Itu. Inilah ya sifat pandangan, penglihatan, kita pakai itu ya, yang menjadi ilmu. Nah, mau sebut pandangan, boleh takut kamu orang khilaf dengan yang kita sebutkan secara perkembangan daripada akal, pemikiran, pandangan. Sedangkan di sini spesifiknya adalah melihat gitu. Jadi mengambil ilmu daripada melihat. Nah, sifatnya yang mesti ada adalah analisa. Nah, ketika analisa itu menuntut pemikiran, menuntut akal kita juga. Tahukah analisa itu apa? Atul, kau tahukah analisa itu apa tu? Analisa tahu apa? Tidak tahu. Nah. Lina, kau tahukah analisa itu apa? Tidak tahu. Pernah dengarkah? Di mana kau dengar? Jangan cakap, Walid baru cakap tadi. Nah, kau dengar sebelum ini di mana? Di sekolah. Nah, jadi kau tidak tanya kau punya cikgu. Lupa mau tanya cikgu.
Nah, kau biarkan tidak paham apa itu analisa begitu saja. Nah, itulah kerugiannya gemurah. Tukar. Nah, Walid belajar dulu, yang tidak tahu itu yang Walid tanya apa? Lompat, bah. Dia mau marah, biar, bah. Walid namanya murid. Profesor Walid pun Walid tanya, biarlah. Kalau dia marah, apa kau bodoh? Memanglah aku sebagai pelajar, kan? Dan dia sebagai guru. Semestinya pelajar lebih bodoh daripada guru, betul kan? Nah, kalau pelajar itu lebih pandai daripada guru, macam mana guru itu mau mengajar? Nah, itu falsafahnya. Nah, kau biar, kau buat-buat tahu saja. Nah, cikgu pun ingat kau tahu. Nah, jadi biarlah. Nah, sampai sekarang Walid tanya pula, nah, ternyata kau tidak tahu. Kau rasa menyesal atau tidak? Tidak bertanya kepada gurumu ketika itu. Faham tak? Nah, itu bah ilmu. Ya, itulah ilmu. Nah, analisa itu apa? Coba tahu. Kau tahu sila? Rasa seperti tahu, tapi nah, berarti tidak tahu juga itu kan. Analisa itu apa? Mimi, kau tahu kan Mimi? Nah, kau memang kau punya perangai sudah. Kau mau tanya saja, kau tengok sana ke lain saja. Tidak tahu. Kau tahu misi analisa itu apa? Jul? Tidak tahu juga. Kau ada bagang, Jul. Kau ada bagang sendiri. Bagang tulis nama kau Jul. Jul Bagang. Kau punya. Ya kan? Nah, kau ada pekerja kau di situ. Kan? Nanti pekerja kasih tahu kau naik bagang ikan bilis sekian tan, ikan ini sekian tan, ini sekian tan. Jadi hari-hari dia orang kasih rekod itu kan, hari-hari. Nah, sampai 1 bulan kau perlu menganalisa rekod itu. Jadi kau tahu saja minggu ini berapa banyak kau dapat, kenapa minggu ini susut, kenapa. Jika kau tidak menganalisanya, nanti pekerja-pekerja kau curi kau punya ikan, jual. Nah, bagang itu boleh jual ikan kan? Datang saja bot, kau mau ambil ikan, jual curi dia orang tu. Nah, jadi dengan kau menganalisa, daripada kau tidak turun ke bagang, bah, kau menganalisa saja daripada maklumat-maklumat yang diberikan itu setiap hari, setiap apa itu. Nah, kau analisa daripada situ, nah kau tahu sudah ikan kau pergi ke mana, dengan kenapa susut, begitu dan sebagainya. Faham tak? Nah, itulah analisa. Jadi maknanya apa? Apa sila? Ya, itu makna yang paling mendasar. Menganalisa itu, makna yang paling mendasar adalah meneliti dan mengkaji. Jelas ya? Nah, yang lain-lain datang kemudian saja. Jelas? Maka ilmu terkait rapat dengan analisa. Jelas, Mizi? Nah, jadi kalau kita pakai makna yang paling dasar, menganalisa itu adalah meneliti dan mengkaji. Nah, itu sudah terkait dengan ilmu rapat sudah. Faham tak? Jadi menganalisa sama dengan meneliti mengkaji. Nah, belajar itu meneliti mengkaji, ya kan? Pandai bah sila. Kau dari mana kau dapat tahu sila? Abang Daniel pernah sebut. Nah, kredit kepada Abang Daniel juga begitu. Ini betul. Abang Daniel ini kadang-kadang ilmunya tersembunyi begitu kan. Nah, sekali-sekali bermunculan ilmunya. Nah, itu. Abang Daniel ilmunya mudah muncul di permukaan sekiranya detention, tahu kan? Kalau detention saja, nah, ilmunya nanti timbul di permukaan semuanya. Okey. Nah, terus kita. Barang siapa yang pandangannya ai penglihatannya di sana ya, bukan mengambil pelajaran, bukan dengan sifat mengambil pelajaran. Ya. Nah, bukan dengan sifat mengambil pelajaran berarti ia lalai. Nah, kerana itulah Walid kemukakan sifat mengambil pelajaran itu tadi.
Sifat mengambil pelajaran di sana ada analisa, ada menganalisa, ada penganalisaan. Nah begitu, ya. Adapun sifat analisa, penganalisaan dan sebagainya itu sifatnya adalah meneliti dan mengkaji. Nah berarti disitulah yang kita sabitkan dengan mengambil kebaikan daripada apa yang kita lihat. Nah jika kita tidak meneliti dan mengkaji, nah berarti tidak menganalisa, kita pun belum tentu dapat kebaikan apapun. Bahkan mungkin kita dapat kemudaratan saja, kan? Nah, pelajarannya ada dalam Al-Quran, ada itu, dalam hadis Nabi lagi-lagi, kan? Antara ayatnya in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kan? Jika datang orang-orang fasik bercakap kepadamu, bercerita kepadamu, menyampaikan kepadamu, nah itu tersabit dengar pada dasarnya, tapi sama saja baik, kan? Orang-orang fasik datang menyampaikan berita apapun padamu, fatabayyanu, tabayyun, hendaklah kau bertabayyun dan hendaklah kau siasat. Nah, siasat itu analisa, gitu kan? Nah, jadi dalam hal itu para ulama tafsir mendukungkan hal itu, termasuk melihat, mendengar dan sebagainya. Okey. Nah, jika penglihatan kita itu tadi tidak mengambil pelajaran, dalam bahasa Arab dipanggil ibrah. Betul kan? Nah, dhabitkan perkataan itu. Sebentar Walid ingat ni. Al-ibrah itu, mengambil pelajaran itu dipanggil ibrah. Berarti ia telah lalai. Nah, jika tidak begitu keadaannya, kita lalai sebenarnya. Ya, betul bang. Sembang-sembang yang lalai, cakap-cakap yang lalai, melihat-melihat yang membawa kepada kelalaian dan sebagainya, kan? Nah, betul bang. Jadi daripada lalai atas lalai, lalai atas lalai, lalai atas lalai, lalai atas lalai, akhirnya sepanjang hidup kita penuh dengan kelalaian, kan? Betul bang. Saya bilang tengok TV, mengambil ibrah daripada TV. Nah, ibrah apa yang ada di TV itu bang? Bohong saja. Ibrah daripada filem Hindustan, bolehkah? Ibrah daripada, nah aku pun tidak tahu beberapa tahun sudah, 5-6 tahun sudah aku tidak lihat TV bang. Kan? 6 tahun adakah? Masa di rumah sana pun jarang Walid tengok TV bang. Ada TV kecil itu mama kau beli bang, untuk ekal, belinya untuk ekal. Tiada apa dia. Ada apa ekal? Masya Allah. Beli untuk ekal buat TV itu. Dan Walid pun jarang tengok TV. Kalau kira-kira 10 tahun pun ada sudah tidak lihat TV. Tahu terakhir adalah Maria Mercedes. Apa? Bukan. Maria Mercedes sebelumnya. Terakhir ada Pangako Sayo. Itu aku tahu. Takat itu. Kan? Itu terakhir kulihat TV. Pangako Sayo. Filipina itu, filem Filipina itu. Apa maknanya Pangako Sayo? Kau tidak tahu? Nah, aku tahu pak. Tidak boleh kasih tahu kau pak. Mau tahu kan bayar RM5 pak. Pangako Sayo saja. Okey. Nah, itulah terakhir tengok-tengok benda macam itu kan. Bukan terakhir bah, bukan tengok, bukan fokus. Nah, perhati saja, oh ini rancangan TV, ini rancangan TV. Nah, kalau itulah rancangannya, apa pelajaran yang kita boleh dapat ni? Kau cerita. Tiada lain bah, tengok Filipina itu pakai seluar pendek saja, pahanya putih-putih. Itu saja bah. Kan? Nah, jika itu bukan pelajaran bah, itu membawa kita ke neraka saja, tahukah? Sama saja dengan filem apa tadi boleh sebut tadi? Filem Rosalinda. Kan namanya betul bah. Filem Spanyol kah? Filem apa tu? Meksiko, filem Meksiko. Nah, lagi teruk. Allah ya Allah. Habis budak-budak perempuan keluar-keluar mau jadi Rosalinda semuanya. Betul pak. Pengaruh daripada filem itu antara lain, nah, budak-budak perempuan mau jadi Rosalinda, kan? Nah, kasih sendat-sendat semua. Allah.
Tidak tahu mau cerita. Okey. Nah, jadi tidak ada manfaat apanya TV kan? Cuma mutakhir ini ada komentar, Pak. Tengok filem Piramli ada manfaat, bilang dia orang. Antara yang memberi komentar itu adalah Ustaz Badli Shah, Imam Masjid Pahang sekarang. Badli Shah kan namanya? Nah, Ustaz Badli Shah. Bekas mensyarah UUM dulu dia. Nah, dia mengatakan bahawa tengok filem Piramli itu ada pelajaran yang boleh diambil katanya. Yang lain-lain itu bohong semuanya. Jadi dia mengatakan begitu, boleh mengatakan apa yang dia kata. Nah, Walid sendiri mengatakan tidak ada manfaat. Banyak lagi manfaat sisi lain yang kita boleh ambil. Nah, kenapa filem Piramli itu perlu kita jadikan sebagai alasan untuk ambil manfaat? Jadi lain, bah. Kau tidak ada analisa di situ, kau bohong saja. Betul kan? Betul kan, Pak? Nah, kalau betul ada analisa, kau analisa tepung gomak sekarang juga. Kau tidak tahu tepung gomak itu pun kau tidak tahu apa kan? Nah, kau pun tidak fikir, berfikir tepung gomak ini lawak saja, Pak. Jadi kan kau tidak ada analisa. Faham tak? Okey. Terus. Barang siapa yang diamnya bukan tafakkur. Allah terkait langsung dengan pelajaran kita semuanya ini. Barang siapa yang diamnya bukan takafur, ya, dia tidak bercakap, dia tidak melihat, ya. Jadi dia berdiam saja. Nah, diamnya itu bukan tafakkur. Adapun sifat tafakkur kita belajar sudah kan? Nah, apa sifat tafakkur itu rantau? Nah, memikirkan ciptaan Allah lagi. Bagaimana kau memikirkan ciptaan Allah itu untuk apa? Jadi apa? Ciptaan Allah, kebesaran Allah itu satu ranking saja. Nah, nanti jadinya apa? Ya, itu yang paling penting, ya kan? Jadi melihat tafakur itu adalah memikirkan ataupun memikirkan sesuatu yang berhubungan dengan Allah SWT, tentang Allah, yang akhirnya membawa kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala lebih baik dan sebagainya. Nah, itu. Kan? Nah, itulah tafakur, ya. Jadi tafakur itu terkait, istilah tafakurnya terkait hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sisi lain tafakur itu terkait hubungan dengan agama. Maka itulah tafakur yang bermanfaat, tafakur yang kebajikan, ya. Nah, adapun tafakur lain daripada itu, nah, tidak ada manfaat. Ada juga orang tafakur tugu negara. Berapa hari bulan? 31 Ogos, ya kan? Nah, nanti adalah orang tafakur di tugu negara lah. Macam-macam kan? Nah, lebih kurang dia orang tafakur di depan patung-patung, tokong-tokong itu kan, kuil-kuil macam itu. Nah, itu bukan tafakur. Tapi mereka menggunakan istilah tafakur, padahal istilah tafakur itu lebih menjurus kepada hubungan dengan Allah SWT, hubungan dengan Tuhan. Okey. Jadi barang siapa yang diamnya bukan tafakur, ya. Diamnya bukan tafakur dengan maksud diamnya bukan dalam keadaan memikirkan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala ataupun menghubungkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Diam tapi tidak menghubungkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala, berarti ia telah main-main. Maka keadaan diam itu adalah sesuatu yang main-main. Ada perkataan yang mengatakan diam itu adalah permainan, ya. Diam itu menjadi permainan, bukan adalah, diam itu menjadi permainan. Ya, betul. Walid belajar sudah keadaan ini, ya. Dulu Walid suka keramaian, suka yang ramai-ramai, yang seronok-seronok, grup begitu kan. Nah, sekarang Walid tidak suka sudah. Ya, Walid tidak suka sudah beramai-ramai, grup-grup gitu, tidak suka sudah. Walid lebih senang seorang-seorang, duduk dalam bilik macam anak dara, tahu kan? Nah, coba. Dan sekarang pun Walid dalam bilik macam anak dara saja. Betul kan? Okey, jadi isunya yang Walid mau cakapkan di sini,
diamnya kita, diam berarti tidak bercakap, tidak berkomunikasi, itu kan? Ya? Tidak bercakap, tidak berkomunikasi, itu artinya. Nah, jadi diam itu tidak menjadi kebajikan apapun kepada kita. Ya? Sekiranya diam itu bukan tafakur. Nah, yang menjadikan tafakur itu adalah sesuatu yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, betul? Nah, itu rentetannya. Sesuatu yang menghubungkan kita dengan Allah, sesuatu yang menghubungkan kita dengan agama. Jadi daripada tafakur itu, ya, yang datang daripada tafakur itu. Nah, justru jika tidak itu bermakna kita cuma bermain-main dengan perasaan kita sendiri. Kita merasakan kita tafakur, sebenarnya tidak. Kita merasakan kita tidak banyak bercakap, itu bagus, sebenarnya tidak. Dengan kita hanya bermain-main dengan perasaan kita sendiri saja, rasa dan perasaan kita sendiri saja. Nah, itu. Fahamkah? Nah, jadi kalau mau disabitkan dengan tafakur, pastikan ia menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ia menghubungkan kita dengan agama. Nah, itulah realitinya tafakur, dan itulah kebaikan. Jika tidak, main-main saja. Lebih baik kita keluar sembang dengan orang, sembang itu lebih bagus. Ya. Jadi pada sisi orang-orang kerohanian, ketiga-tiga perkara ini mempunyai imbangannya tersendiri. Ya, ada imbangannya. Jadi kalau kau mau berada di keadaan-keadaan diam, nah itu dipanggil suluk. Ya. Kau tidak perlu melakonkannya, faham tak? Nah, nanti sampai keadaan suluk, nah kau melatih dirimu diam. Ya. Nah, dalam keadaan kau belum sampai kepada suluk, nah kau tidak perlu buat keadaan biasa saja. Kau bercakap, nah pastikan bercakapmu itu menghubungkan kita dengan Allah, kebaikan. Atau kau melihat sesuatu, pastikan melihatmu itu menghubungkan kau dengan Allah Subhanahu. Itu saja, ya. Jadi keadaannya ialah kita di posisi kita, di keadaan kita. Nah, itu. Ya, karena diam itu hal terkait dengan suluk dalam kerohanian. Nah, jadi sesuatu yang kita tidak boleh buat. Mizi tiba-tiba dia mau buat diam. Bolehkah? Jul tiba-tiba mau buat diam. Kami boleh terima berdiam, tapi kami mengandaikan Jul kau tengah putus cinta. Atau kau tengah mabuk ketom. Atau, nah, bagai-bagai atau lagi kami nanti. Betul kan? Nah, faham tak? Okey. Meninggalkan keduniaan. Nah, apa yang dimaksudkan dengan meninggalkan keduniaan? Meninggalkan keduniaan adalah dengan mengarahkan fikiran pada keadaannya. Meninggalkan keduniaan adalah dengan mengarahkan fikiran pada keadaannya dan meninggalkan kelemahan kerana kelazatannya. Jadi bahasa ini agak memeningkan kita. Ya. Meninggalkan keduniaan adalah dengan mengarahkan fikiran pada keadaannya, berarti mengarahkan fikiran pada keadaannya, keadaan dunia, dan meninggalkan kelemahan kerana kelazatannya. Nah, Walid pun sendiri pun susah mau faham ayat itu. Ini bukan Walid rasa teks Arab yang diterjemahkan menjadi kalang kabut saja. Nah, seperti mana kita sebutkan sudah, yang kita sebutkan dalam pengajian-pengajian kita, yang mungkin bersandarkan kepada kitab ini, mungkin juga tidak. Nah, meninggalkan keduniaan berarti meninggalkan kecenderungan kepada sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu saja. Ya. Jadi apa yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala kita tinggalkan. Itu saja. Padahal sesuatu yang kita lakukan tidak semuanya buruk pada dasarnya. Dengan, nah, yang kita cuma perlu perbetulkan saja. Contoh, kita makan, perbetulkan niat saja. Aku makan kerana Allah Subhanahu wa taala, dan selesai masalahnya. Tidaklah bermakna kita meninggalkan dunia, meninggalkan sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, berarti kita membuat sesuatu yang lain daripada orang lain buat. Tidak. Keadaannya mungkin sama saja. Tuan faham tak? Nah, si A menoreh getah kerjanya. Si B juga menoreh getah. Si A menoreh getah dengan niat mencari rezeki kerana Allah SWT, dan dia mau melakukan kebaikan dengan rezeki yang dia dapat nanti daripada menoreh getah. Si B, dia pun menoreh getah juga.
Dia fikir jika dia dapat duit daripada jual getahnya, dia mau pergi berpoya-poya di danau Thailand. Betul kan? Nah, dia mau berpoya-poya di Thailand misalnya, di Siam sana. Kemudian dia mau tukar sport rim kereta dan sebagainya. Jadi apa beza si A dengan si B? Sama saja menoreh, betul? Nah, yang membezakan adalah niat. Yang membezakan adalah cara berfikir. Betul kan? Nah, cara berfikir mewakili rohaniah. Yang membezakan adalah rohaniah si A dengan si B. Kan? Nah, apabila rohaniahnya benar, tindakannya menjadi benar, jasmaniahnya menjadi benar. Ya, berbanding dengan si B. Si A, si B tadi cara berfikir pun salah sudah. Jika aku dapat duit jual getah ini, dia menoreh getah sama saja. Nah, aku mau berpoya-poya di danau. Nah, cara berfikir pun salah sudah. Betul kan? Nah, jika cara berfikirnya salah, apa mungkin nanti tindakannya betul? Paham tak? Nah, dia akan melakukan perkara yang salah terus. Nah, itu contoh. Jadi, bila kita balik kepada ayat ini, meninggalkan keduniaan adalah dengan mengarah fikiran pada keadaannya. Pada keadaannya, ayat ini boleh dipakai, bukan salah, tetapi maknanya itu agak keliru. Ya. Jadi meninggalkan keduniaan adalah dengan mengarahkan fikiran pada keadaannya, pada keadaan dunia itu. Nah, keadaan dunia itu apa? Keadaan dunia itu tidak menghubungkan kita dengan Allah. Keadaan dunia itu tidak membawa kebaikan kepada kita di dunia maupun di akhirat. Keadaan dunia itu nanti merosakkan hubungan kita dengan Allah. Keadaan dunia itu nanti menyebabkan kita terseksa di hari akhirat kelak. Nah, itu maksudnya di sini. Berarti maksud berdasarkan kepada teks ini panjang pencerahannya. Paham tak? Nah, itu. Nah, jadi kita mengarahkan teks ini ya, meninggalkan keduniaan adalah dengan mengarahkan fikiran pada keadaannya. Mengarahkan fikiran pada keadaannya, keadaan dunia itu. Nah, jadi bila kita mengarahkan fikiran kepada keadaan dunia itu, ternyata keadaan dunia itu menjauhkan kita daripada Allah SWT, betul kan? Nah, itu saja. Nah, jika keadaan dunia itu menjauhkan kita daripada Allah dan meninggalkan kelemahan kerana kelazatannya, kemudian barulah datang istilah meninggalkan kelemahan kerana kelazatannya. Nah, walaupun syok, ya, pada umumnya dunia, sifatnya dunia semuanya syok, betul kan? Kelazatan itu istilahnya syok saja. Semua syok, Pak. Makan banyak pun syok, makan yang berbagai-bagai syok, betul kan? Nah, yang namanya syok ini, masya-Allah. Dulu Walid gila kereta masa zaman muda-muda, gila, bukan gila kereta, Pak. Apa ya? Gila laju. Boleh tak? Yang Walid tukar enjin Evo tu laju punya pasal, tahu tak? Itu yang Walid balik daripada Kuala Lumpur, Walid biasa sudah 2,5 jam, 3 jam aku sampai. Sekalipun berhenti. Nah, masa itu Saman pun belum dikuat kuasa lagi. Saman apa? Saman laju tu kan. Nah, belum ada AASS. Apa itu belum ada. 28 Saman, 30 lebih Saman. Masa itu syok saja, Saman pun ketawa saja. Aku dapat Saman ini 28. Ketawa saja, syok. Bayar, tidak heran, Pak. Kad kredit banyak. Pada masa itu. Jadi, itu dia bilang syok tadi. Tidak ada yang namanya dunia yang tidak membawa syok. Walaupun hal itu hal kecil, tapi tetap membawa syok. Tahu tak? Nah, Walid dengar satu interview, dengar daripada Facebook, satu kumpulan orang putih, bukan kumpulan besar, tapi ilegal. Kumpulan ini telah di black mark, telah disenarai hitamkan kerana kumpulan pembunuh binatang liar. Jadi ini negara orang putih. Jadi orang putih pun dia ada binatang-binatang yang dia binatang termasuk di dalam peliharaan, pelindungan, binatang-binatang pelindungan. Nah, grup ini dia orang suka membunuh binatang pelindungan itu, kan? Jadi dia menjadikan itu satu yang syok, satu hobi, kan? Jadi dia berdepan dengan dua keadaan. Satu, membunuh binatang dalam pelindungan ini, dia punya
Dia syok dengan, kamu mau cakapnya itu, tindakan untuk mendapatkan binatang itu dianggap sebagai sesuatu yang hebat, kan? Untuk mendapatkan binatang dalam perlindungan ini. Jadi mereka terpaksa adventure, bilang itu kan? Adventure, panjat itu, buat ini, bersusah payah untuk mendapatkannya. Nah, itu satu yang mereka sangat syok. Yang kedua, apabila mendapat binatang itu, mereka membunuhnya, mereka akan berdepan dengan undang-undang. Nah, itu pun dia orang syok juga. Jadi dia orang menjadikan syok semuanya. Kan? Nah, mungkin sampai satu ketika aku mau masuk penjara, masuk dalam penjara itu menjadikan aku syok. Mungkin begitu juga. Ini yang kita maksudkan tadi dengan syok. Ya, yang namanya dunia, yang namanya sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT, pada umumnya adalah syok. Syok itu terkait dengan apa sebenarnya? Syok itu terkait dengan nafsu kita, faham enggak? Syok itu terkait dengan nafsu kita, padahal implikasinya nanti buruk. Implikasinya nanti berat, implikasinya nanti membawa kemudaratan yang panjang. Tetapi kerana syok, itu isunya. Faham kan? Nah, itulah dunia. Jadi pemahaman mudahnya, yang namanya dunia itu sentiasa membawa kepada syok. Ya kan? Nah, okey. Jadi meninggalkan kelemahan kerana kelazatannya. Jadi kelazatannya itu yang boleh terjemahkan dengan syok tadi. Ya. Nah, jadi kita meninggalkan syok. Ya, meninggalkan dunia berarti meninggalkan syoknya itu. Ya, kau bilang apa mesti syok itu? Lepak ramai-ramai kawan-kawan di taman-taman apa-apa, kan? Itu syok bilang kan? Syok. Lepak ramai-ramai, perempuan pun isap rokok. Oh, syok. Tengok perempuan isap rokok, tengok. Kita di dalam kereta ni aku mau baling dengan apa ini? Mikir dia kan. Dia orang syok saja berkepit. Kan? Kau macam pengalaman saja rantau. Ada pengalaman kah? Nanti ada apa? Alhamdulillah. Okey. Kemudian kata musannif, fikiran akan membangkitkan keinginan kerana mempunyai kaitan dengan jiwa. Nah, fikiran, musannif dalam teks ini disebutkan fikiran. Kenapa fikiran? Nah, fikiran itu kunci ya. Akal itu adalah kunci keseluruhannya. Kalau kita belajar, ini termasuk analisa ya, termasuk analisa, meneliti dan mengkaji. Kita belajar sudah bahawa rohaniah berperanan besar ke atas jasmaniah, betul. Nah, itu berdasarkan kepada hadis Nabi SAW, dalam tubuh manusia ada seketul daging. Elok daging itu maka eloklah seluruh jasad, buruk daging itu maka buruklah seluruh jasad. Nah, itu hadisnya, kan? Nah, kita mengenali hadis itu. Nah, jadi kita berkesimpulan bahawa bagus rohaniah, baguslah jasmaniah. Ya kan? Buruk rohaniah berarti buruklah jasmaniah. Nah, di sana faham kita berdasarkan analisa kita tadi, rohaniah memberi impak, berperanan besar ke atas jasmaniah, betul? Nah, jadi inilah kenyataannya sekarang. Ya. Fikiran itu adalah kunci kepada perkembangan rohaniah kita. Fikiran, pemikiran, pandangan, nah istilahnya di sana ya. Nah, itulah kunci besar kepada rohaniah kita. Sebab itu baginda Nabi SAW menyuruh kita berfikir. Tafakkaru. Nah, itu berfikir. Hendaklah engkau berfikir. Bahkan Al-Quran pun menggunakan istilah yang sama. Kan? Mereka tidak berfikir. Afala ta'qilun. Apakah kamu tidak berfikir? Dan sebagainya. Jadi fikir itu apa? Fikir itu adalah key, adalah kunci kepada hidupnya hati kita. Hidupnya rohaniah kita. Orang yang tidak berfikir, nah, mati rohaniahnya, mati hatinya. Nah, itu. Jadi sebab itu disebut fikiran akan membangkitkan keinginan. Nah, fikiran itulah nantinya akan membangkitkan apa disebut di sini keinginan. Ya. Jadi sekurang-kurangnya bangkit keinginan kita untuk belajar. Nah, dengan berfikir itu bangkit keinginan kita untuk belajar. Nah, itu petanda baik sudah.
kan? Dan kita belajar sudah strukturnya. Struktur sebelum kita mendapat hidayah ilmu. Kan? Struktur apa kita belajar itu? Struktur struktur hidayah kita belajar itu hari. Ya kan? Hidayah, sebelum hidayah dia panggil apa? Hidayah itu dia umum sudah. Taufik kan, kita panggil taufik kan. Nah, itu konsep sebenarnya. Taufik. Taufik. Nah, daripada taufik inilah kemudian membawa kepada hidayah ilmu, hidayah akal, hidayah hati, dan hidayatullah. Hidayah Allah Subhanahu wa taala. Nah, taufik di sini. Ya, taufik terkait dengan akal kita. Nah, kemudian nanti membawa kepada hidayah ilmu. Hidayah ilmu. Nah, kemudian hidayah akal. Kemudian hidayah hati. Kemudian hidayah Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika hidayah Allah Subhanahu wa taala itu berarti hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala berlaku sudah. Ya, berlaku baik sudah, berlaku sempurna sudah. Nah, itu maksudnya. Jadi taufik inilah asasnya menggerakkan akal kita ya. Nah, akal kita apabila akal kita bergerak, nah, kecenderungan pertama kemarin kau lihat cerita sudah nih. Nah, apabila akal kita bergerak, nah kecenderungan yang akan berlaku adalah kepada ilmu. Ya. Nah, ini terkait dengan hadis baginda Nabi SAW. Man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din, hadis riwayat Imam Bukhari. Siapa yang Allah menghendaki mereka dapat kebaikan di dunia dan di akhirat, yufaqihu fi din, saya Allah SWT akan memahamkan mereka dengan agama. Nah, kemarin Walid mencatatkan 3 hal ya. 3 hal kah? 1, 2, 3. Nah, pertama Allah dorong kepada ilmu. Yang kedua, Allah cabut dari hati. Allah cabut dunia, dunia. Cabut dunia dari hati. Ya. Yang ketiga apa? Allah perlihatkan aib diri. Nah, ini semua gambaran-gambaran untuk kita sampai kepada yang kita sebut hidayah ini. Ya kan? Nah, jadi semua ini 1, 2, 3 ini adalah gambaran untuk kita sampai kepada yang paling tinggi, paling sempurna adalah hidayah Allah Subhanahu wa taala. Itu. Jadi tetap di sini Allah akan menemukan kita dengan ilmu dulu. Nah, jalur ataupun yang kita kaitkan dengan apa yang menyebabkan akal kita sebagai kunci itu bergerak, ya kan? Nah, itulah namanya taufik. Ya. Jadi taufik itu seperti tangan kita memegang kunci dan start. Nah, itu bah kiasan kepada taufik. Ya. Kereta ada, kunci ada. Kau suruh dia jalan sendiri, dia tidak jalan. Betul kan? Jalan kereta tidak jalan. Nah, kecuali kita ada ilmu apa itu, Walid pun tidak tahu ilmunya. Nanti Walid belajar. Suruh jalan saja jalan. Nah, kau orang tengok kereta aku jalan saja. Nah, tetapi dalam keadaan-keadaan yang lazim, nah, kunci ada, kereta ada, kita perlu start nih. Nah, start itulah ya, perbuatan menggerakkan kunci itulah dimajaskan kepada taufik. Jadi taufik itu apa? Taufik itu adalah motivasi kepada fikiran. Yang lain mengatakan taufik itu adalah penggerak kepada fikiran. Jadi itu kan. Jadi kemudian apabila fikiran itu bergerak, maka ia akan membangkitkan keinginan. Baru di situ memunculkan keinginan. Ya, keinginan mau makan kah, keinginan apa kah. Sebab itu orang bilang jangan sampai akal kita jam. Apa yang boleh menyebabkan akal kita jam? Arak. Kan? Nah, ketika akal kita jam,
Nah, kita tidak ada keinginan lain. Nah, apalagi mau belajar ke, mau buat ibadat ke, tidak ada, tahu tak? Nah, sama saja orang yang hisap dadah itu. Orang hisap dadah itu akal dia jam, tahu kan? Nah, dia sanggup, bukan dia sanggup, dia tidak makan nasi pun tidak apa, 3 hari 4 hari pun tidak apa. Janji kepalanya pusing, kepalanya dengung dengan dadah itu. Nah, itu contohnya. Okey. Jadi katanya fikiran akan membangkitkan keinginan. Jadi jika demikian, apakah yang nanti membangkitkan fikiran? Yang membangkitkan fikiran itu taufik namanya, kan? Nah, taufik itulah yang menjadi menjadi poin, menjadi punca sebenar kepada fikiran kita bergerak, ya. Fikiran kita bergerak. Nah, nanti ada lagi apa yang menyebabkan fikiran kita bergerak, apa yang menyebabkan terjadinya taufik dan sebagainya. Nah, itu akan dibincangkan di bawah ni lagi. Ya, nanti kita bincangkan di bawah, ada teks lagi itu. Jadi yang menyebabkan fikiran kita bergerak adalah taufik. Apakah yang menyebabkan taufik? Nanti kita bincang, ya. Jadi malam ini kita di situ saja dulu. Nah, fikiran akan membangkitkan keinginan kerana mempunyai kaitan dengan jiwa. Nah, itu hal yang tidak dapat dinafikan lagi sudah. Ya, sebagai maklumat, sebagai ilmu kepada kamu orang, fikiran membangkitkan keinginan. Nah, itu justru berlaku kerana mempunyai kaitan dengan jiwa. Ya, ini jiwa-jiwa ini boleh ajar sudah semua. Nah, jadi fikiran ada kaitan dengan akal itu sendiri, fikiran ada kaitan dengan hati, fikiran ada kaitan dengan sir alami, sir nafsi, fikiran ada kaitan dengan nafsu, fikiran ada kaitan dengan sukma, dan akhir sekali fikiran ada kaitan dengan roh itu sendiri. Nah, itu muktamadnya. Nah, jadi tidak heranlah kalau fikiran itu dia boleh membangkitkan keinginan apapun, ya. Kau fikir mau buat jahat, nah nanti kau punya jahat pun bangkit mah, kan? Kau fikir mau buat baik, nanti kau punya baik pun bangkit. Jadi terserah bagaimana cara berfikir, faham kan? Nah, sebab itulah orang yang rohaniahnya baik berarti cara berfikirnya baik. Cara berfikirnya baik, rohaniahnya baik, nanti jasmaninya turut baik. Nah, begitu maksudnya. Jelas, ya? Okey. Semua yang kita sebutkan, cara berfikir sampai jadi baik, semua ini akan ditunjukkan, boleh ditunjukkan di dalam ucapanmu, dalam pandanganmu, dan di dalam diammu. Nah, itu. Jelas, ya? Nah, kemudian kata musannif, waspadalah, jangan sampai mengarah pandangan pada sesuatu yang tidak halal, kerana ia adalah anak panah yang mengena dan kekuasaan yang mendominasi. Nah, itu kita sambung nanti. Wallahu a'lamu bisshawabi atau kama qala. Okey, ada soalan kah? Ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatika. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akbar Allah minna.